Los números en aymara, quechua, Uchumataqu y Pukina. Chi, peske, chep, paxpiku, taxnuku, taxchuku, tuqu, qhunqu, sanqu, qhalu. Maya, paya, kimsa, pusi, phisqa, suxta, paqallqu, kimsaqallqu, llätunka, 10. Phisq, su, kapa, spir, tashpa, chichu, stu, qinas, chika, skata. Uj, iskay, kimsa, tawa, phisqa, suxta, qanchis, pusaq, jisq'un, 10.